Изден рарлық көрік жілер сәрір нағада баздоқ семдей том. Мен бұл көрікді хатабоқ кебілдіріс теміз нұзырдырғы сақчым. Эпазабоқ хатабоқ бір сағыз. Бұл статьяс хан болған Геннадий Гечеевтің статьязыз хан болған 12 июльді 19 жылды адальша кебілсті хади орты палерға. Орты палерға. Мынды ол аймақ пасқы оңнығылар берші, я кебілісті орты палерге ітсі керек өтпейдет метафораны оңдайларын біле керек, хостер, базы хостестер, я кебілістің ритмін білерге керек, я анның анды оңарырғы керек, оңарырғы керек, көршепсінің кебілістің ритмін, я көг, алы хостестер, я мынды оңнығылар аны бар. Ам көрінер, кебіліс ритмінтен бөлікті ол немі пасыше? Менің көрізімнің хакас поэзиясында екі ебек поэт бар. Майнашов, Пазы Баинов, я. Майсей Баинов үс төртші шендізін силабический кебілісінің пасып сығарған. Аның силабический кебілістері найник ханыттық немістір. Көгде махалық неміс. Шехостары пазы хос сестері шақсы. Силабический кибельсты ник ханутах и целган кёглет да посылган поэт Валерий Майнашев. Кюрнер, хажин кызы шухтапши силабический кибельсты неру ол них немес, ханутах неместер я хайдых аргументар манда. Немезы силабический кибельсты ник пуларга герах. Мин аннага рамды шух апарфуга сахчам. Пурнада пске пельбула герах немедру силабический кибельсты шизан. Умных ларн. Мен предстыг интернет әтіліпшім материалар я и тапшым оларыны көрінер. Силабика кибілзі хадел пілдірше орыс литературзынды көбізі сылқыншылар Антиох Кантемирге я. Андық кізе көрінер, но нема Википедия пасше я. Мен хайпре немелерінің санасым көрінер. Принцип деления стиха на ритмические единицы, равные между собой по числу слогов, равные по числу слогов, а не по числу ударений и схеме расположения. Прежде всего, что это за силабический кибельский педисан, например, строка, да, слог тарсаны тимбулар гекера. Мин по керекту зюрген булгам по сахсна жезе, сынанда силабика кибельдрезинде, ритм слог тарсанының пінде ол сабы ұстыңыз. Мұнда көрінер хайди анандар пасы. Пример, в каждой строке 13 слогов. Кроме того, после седьмого слога обязательно словораздел. Цезура. Мне по цезуры тен немега нугата, шон хай бінде үйнені саны бінде. Ол цезураны ритм пінде кебілдіріс пүтшкені саны бінде. Кибельс керенің айғашқын үгірідік жекізі, пілістік жекізі, олар санапшылар кибельс пүче слогтар санынан, бұл сабы сақыз. Сынынды силабикады кибельдіріс пүче пүце зұрадың. Алай түшілер ритмическа пауза орыстап шөкті берім. Минаны адапшым тоқтағы. Кибельдіріс тоқтағы, түн тоқтағы. Иди түшім минаны. Ритмическа пауза. Пауза мына пунима пүтірше кебілстің ритмін. Слогтар саны не мәс. Аны хатеме нам тыды шоқтыншым. Орыс литературызында нұғаты ол еди кірпірдің слогтар саны пүтірше тебес силабическое стихосложение. Аны Гаспаровта хайды тұй шоқтыпше я елбік стезеже атсызурыны нұғаты санға албенжелер. Ам көрінгер. Хади пілбілігі цезуры кебілісті пөтірше жізі Албылов тарпыстың Геннадий Кечеевті. Интернеті табылғы минаның үнендір барған кебілістерін көрінер хади ол хықырше. Ақша жын күрін атыс толымды, кезі қысқы шаз жылешатша, Жүремнің сұхан сөстіранды, Аңыр істер жілі өлісша. Сын аңжылар көріплісті, Тапшалар аңнарық шөршеткен, Амин қайдан тап әлем сөсті, Жүректір арды жылыт жатқан.
Вот там кюрнер. Похки бастерды мин педитим пльдизи жух тапсыгларла тамага таммаларны гидерм. Ла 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 ла. Ва уцы зура. Ултын таммызы. И Гена, Геннадий Владимирович, про идиотище. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не пула, а, ултын таңмызы. Минаны нинже-нинже хатишокта пузымным аунджи кюрегит салган булган. Силабический стих, например, русских акадской поэзии кюсчим, по идее, нишоктовшим силабика кибельдрезинда. Ритмны петуше тын таңмызы, алыбы цезура. Тирлер, цезура, ритмическая пауза, пупытырша, пазух шоқтапша, мамынды кізі білбіз тілінің амстихтар хығырым. Бұлғандырау тілін тұңқап қанылым, бәй, чоқпызым білінді қықты қатты тұрлынды қандырау тұңдың бұл, тұрдықын салдыңы дейіндір анау құмдың ха. Не бұл силабика, үйін силабика ары толдыра. Ам орыс литературызында ғадев ұспарғананы Антиох Кантемер. Умение дозрелый, плод недолгой науки. У меня рано и где цезура вообще? Покойся, не понуждай, к перу мои руки. Позохтан там мазуя, тухтах. Не писав летящий, тухтах. Дни века проводите, тухтах. Можно и славу достать, тухтах. Хоть творцом не слыть я. Не по цезура у ритмы. Силабикада ритм пүтүшкен үйін таңмызы анан анын соның паршелер тапсығыл резервы зікірінгер науки орсылды руки бұл тапсығылыр түй тапсығылыр тын тоқтағы соның ұлық немені хозып білдіршелер білдіршелер я шарқазыға шелер ол кебелс ритмін неме тапсығыл резервы түй бұлығы керектір түй бұлғыз олар білдірілбейін желер. Проводите, не слыйте. Кюрнер ударение тушка не ради улардам урстлинда, а дальше женская рифма хажен халгунди слока тусвинджи я, а мне ангалм да знать все. Проводите, не слыйте, а вы в наш вид пути ноги, ноги, пут тапсаглар и зерзы и кинжзы там. Слог тердун тюисану унисте ползы надо уника, он пуларалы кюрн галзым. Пастағы строкада он слог бұл, екіндізінде он екі, үзіндізінде он бір бұлзын ямынды, слогтар саны мынды месет бұлбыз, анды пререкелер слогтар арызы я, тастықты түптүй бұлбыз, ол месет бұлбенде кебілдір, силабиканы кебіл шелеп білдіріге. Иди и пасқыныр пістің Майсей Романовичтың ғады Валерий Майнашев. Хажен мен анализ еткінді, олардың тоқыстарын алып қығырғынды я, но неме кюр барган. Хандры или пилдер барган приниме, а мух мин кюс пирмо, не надо хырым я. Арли санов кюс дыр. Мне кюрнер Валерий мой наш там кибастер, но кюрнер не мыс истинер, мадам минам хых пирм текст кюрнер. Ирстанар. Шуртас шазал парды, алай шазы парды. Кемпелер анзын. Шолы пих арстын. Кюрнер. Шуртыс шазыл парды. Алты слог. Алый шазы парды. Алты слог. Кемпілер анзын. Пис слог. Шолы пих арстын. Шикты слог. Кюрнер. Алты слог парше. Алты слог. Анын пис. Анын шикты слог парше. По Валерий Майнашев. Слогтар аймағы бір икі слог пыде тастықты ары бері парсы ол мында кумзынсты неме шоғыл тепсі ол кебілсті сайбы бен жеше мында неме кебілсті пүтірше шүртас шазыл парды алай шазы парды түн тұқтағылары пазы тапсағылар парды парды хатальшелер и ариф маланшелер тепсі орысып шоқтызы кем білер анзын тұқтақ шолы пих ырстын анзын ырстын пазух ын тапсығыларды түй итіп я Валерий Майнаш олар да рифмы шелеп бітірше амды айлын жепс Геннадий Кичаевтың сағызын зары көрінер олдың немі басше силабический кибілсті нек ханетік итсылғын көңілі да пасылғын паэт ам неме тені силабический кибілсті нек итсылғыны айлын алыр пазоқ пістің по урс паэзін зары ам көрінер
Мында я хайди палабылығы поэты ул силабике кибылзын них ихсылын. Мында икілі таңмы, түн таңмы зыпсаны көрдіп цызуры я, базы тапсығылар издерізі. Хайди, вот хай, не незнен болар них поспырғынар. Икілі таңмының пілдірбылығы я, мынзы силабиканың артық пасқын тегзі силабиканың хоумей пасқын тегі, мында анды орыс тапшуқтызы объективны ситуация шоғыл. Ну, жарер мынды я, тіпзегі мынды пастағы, ну, күрім ялзы, қадыды пасқа паят, я паят едім, балер майнаш пастағы слогтарымды, екі строкады алтылар слогтың пасы, аның жүнжізінде пес, аның шиты, түртін жізі шиты. Ну, а если бы, ну, мәсер маш күрімге пасқын бұл сайлы алтылар слогтың, прай түрт строказы алтыларының болған бұл анды да ашсы аны артыға санығы, прай түй слог санының. Но мында орыс тапшықтызы принципиально немес. Аналарды силабикады тіпзергі артық басқын Валерий Майнашев артықти ид болған Майсей Баиновты наука хостыры мында андықстықтығы шоғыл объективна ситуация тезуя. Цезурының ұндайларын тұрқысшап, ол сыбыры суынды тұрып. И түй тапсықлар сыбыры суынды. Пазы мында ойынал жаңы рифмалы немелері шоғыл, ұсты күр болығы мында пілдізі шоғыл я. Оңнығылар андық шоғыл, икілін молуға тұрғынық. Ше, қажын шоқ парсықсы силабатоникадың ары, ал пасықы неме силабатоникадың ары. Имында Геннадий, Владимир, аны пасықшы неме дұрыл силабатоникай, ан көрбізелер силабатониканы, хайди ұл пүті, хайди мінді я, көрінер, қажын ісшем хайжы хайланын, паршынет ханын тынынша, Исчем көгізі құстар сарнанын, ақшаным өрлі пұшықша. Көріңер, мында немінің қайды пүтші кебілсі? Мында кебілсі пүтші түн күзі үзін жүй таңмызы кіші. Силабикады ударене түн таңмызы депсе, ол санға алыл бенже, ну, көріңер пазуқы я. А мында хажын, исчем, хайжы, хайланын, паршын, итханын, тынынша. Я мында хажын слогтар арали тынтамызы изереге кірсіксілір, анды ты ямп көгілепсікші, сыныпта ямп науңдайның көгілепсікші, я? И мында көрінер Геннадий Владимирович анытан шақсы сейсінші. Так, міне, ше соның Майсей Баинов ямптының пасықын Майсей Баинов, Сахандо ханның кебірстері көгілейтіскінір. Так, пілстік ямп ол кебірсті көгілін түрші, көге салшы, аймағын аймық түрше, ну, ударенінің аймық түй түшіткіні кебілісті өңнен дұрсықше ритм сәрінің. Біз сағамы ритмнің ерлі шоқа паршыпыз. Фабулы, сюжет, идеи, те немелерді сақ сұңдайлары, хос немелерін біз сағым санға албин жіп, сағым аны анализ еппен жіп, соның шоқтар аным болар. Сағым кебіліс шорғылы паса бірден емі. Ам я ипілтісті... А, вот, сақ андох кебірстері көгілейтіскінір. Хайте сақ чізім, Майсей Романович Баинов, я ямха сақ сағын мылғын, піл былғын, я кебіл сұл ям тепулығы керек, а Валерий Майнашевта шетпул баны ямха. Ол шетпул бан. И санлыбзығы Валерий Майнашевта силабиканың артықте ид былғын, ну, мен пая шоқта, манда объективны ситуацызы, немі шоғыл, я сұлтығылары шоғыл, мен пазуқ танытып шым, Цезурының пазы тапсығылар полызының пүчіткін силабика кебілзі, бұл қалғынжы тапсығылар полызының. Мінді ойынат пұлбыстар силабиканың артығын, ол объективны ойынал біз. А силабатоникады ойынал ше. Ам көрімге алзы палерғы шарер ахади Геннадий Кичеевам ойынат ше ямп керегінің бұл Геннадий Кичеевтің кебілстері. Амты мен көршем ол тіпс күні хубыр болған Масерманшыштан. Хажын ісшем хайжы хайланын, паршынет ханын тынынша, ісшем көгіжі құстыр сарнанын, ақшаным өрлі пұшықша. Хажын ісшем хайжы хайланын, вот я, бұл Масей Романовичтың, а Масей Романович ямптың қади басшан, аның пұлжын ударенелері түше 2-4-6 слогтарына. Хажын ісшем хайжы хайланын, 2-4-6 парше, Геннадий Кичеевтан. Паршын етханым тынанша 2-4-6 парше, Исшем көгіжі құстыр сарнаным 2-4-6, Ақшаным өрлі пұшқша, 2-4-6.
Майсер Манштың ямптары анынан хобру болуын ген айналы кеніш. Чешәдер, ам сибдей том, білі тұры Майсер Манштың педи пасқын я. А сибдей томты сақты салғына хадитамаға түй, ну, сибдей томға Майсер Манштыға түй болбасқа керек. Хадита пасқын дейін база керек. И ямптары 2-4-6 болбасқа керек. Анды болу керек қарсы 2-6, салай бі 4-10, ну, пивенжем я көрінгер. Хайже шатқын хылын шазып, хылырның шазығын пастан, Күралып шорығын көстіп, хантигригерін үттіп, Хайылып сүз ағын сүреттіп, шоны қалин салу чертіп, Пұсқайын күліді көгіліп, салғын бұрынғыны нұман. Шешон пілешік болы сақысты ескін құлық шілі тыңып, Үрдетің одырбен тарып сұқтынып, На күн тоқыстарын ашып бірғын халу тұралар. Хайжының қойнында шатқын, сымзырық шазығы тақпы, сабойлық стейіне еңілін, тасқар сығар, шүрі сығар, шүгірген. Анализит көмінер пыны, хайде ойналшы ямпу, байыныфтың ямптары немес. 2-4-6, шоқ, бұ пасқы ямп. Я, имынды палерғы шарер, кем хайде ойналшы ямптың оңдыын, күні құбырып Майсер Манштың, я, алай ба хадеті пасқылы, не бұ күні құбырылын. Майсер Манштың күні құбырылын, яп, я. Алай бы хадита пасхалян уйнадыға шарер, я, ямптың дейларын. Бұқыныңызы, хынык тема, я, аныңар, хажын шоқ паршытсы, хайди кибелсті орты палерға, білерге керек кибелдірістің ең бұрныды ұң дейларын. Пілсті хадида кибелсті палегер кепетет метафора, мен мұнар бірдені шоқты намсағам, я соның бұлыр, хостыр пазы хост сүстер. Поедик палар керек, кибелсті ритмнің арапсым дөкеміз шоқтандырсы, я, паза көг алы хост сүстер, көг алы хост сүстер, я. Ну, президентінің шоқтазы поэзіні пала жан ұңдайлар пида кү. Ананың арамен шоқтандырым соны, я немізі поэзі дартық, немізі хыны, немізі четыре немес, хайзы мұнды тип сұхандырып шалтыры да бар, я хайзы шалтыры немес, я шалтыры ма немес. Ол прай паза ездері көргілерді мен ана пазым, амдызы алғыс болзын, мұнды шоқ болғын кибелдірстің ері силабикадыңға, пазуқ силабикадың арлы анның артық шоқ болбан. Мен мұнды шоқ тапшын бір сақты. Силабикының артық кем хате пасқын, паспан мұнды объективны шоқтызы, я шоқты бұларға сейді гарақ. Оңдай пар, ну, хадиты, Хайди мында вот пал болығы бұ цезурының пазы ұлдырны түскіннерін арызны. Мында цезурыны түзір болыға жәрер не бұ ақтыслог суының, я ұқтызынды, стек ұқтызынды. Пазы мында пал алжын немізі шоғы. Асқынық дейсін. Аныңар орыс литературызы, орыс поэзізі кірпіскін силаба тоникаға. Силабикінің ам пасшысқан кізілер шоғылда терге керек. Шестерінің ағада болған сипдейтон, пазы да тоқ асқын же, амда мен Бұл көрігіні тасшын.